Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Arkanor Rohingya, cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 3 tarík, 2 mac, 2026. Toi kessú dase onorar muntu Arkanor hóbor loiyóre házir óiyum. Beci ferecanir hóbor. Yiántu takriban mac háñsarai Mondur elakattú añárar Rohingyar maiyafuain, morotfuain 15 bosór óite uore mikká bola zuri dóri dóriyóre dase Mog bagir mazé golar. Zodi nogolot dóiti gile beci zulum ottisarir sáte aiyóre bola zuri dóriyóre zaz zaz les ókkol diye, endilla tabbe dalal ókkole inore dase dóriyóre loizargói, nozar dóiti gile inor maa bafore zulum gorer. Fara farattú loizargói. Yiántu mac háñsa asé fúinni, endilla hóborot uiththé, onora fúinno. Te endilla aziya dase añár uggúa fuañijja Busidongor elakar mazé telifón goijjé, íba nizor farar mazé. Toi takriban 12 zon foijjonto íbar farattú maiyafuain, morotfuain. Só zon na ho zon maiyafuain, ar dase só zon takriban morotfuain eriya. 15 bosór óite uore mikká íbar farattú loigiyé goi, hono hóbor battiri no far. Endilla egana guccí zibá íbar hañsé telifón goijjé, endilla oinno oinno farattúno beca beci Mog bagi loizargói. Gura gura morotfuain, gura gura maiyafuain. 15 bosór óite uore mikká zodi óddo tigile hottór óibo onora zanor. Tetalla mor Rohingya zati juan ókkol, duniyar level loi ham goródde báiyain asó, endilla nizor duwá loiyóre, nizor pawar loi, nizor dase hátiyar loiyóre, dase fathi loiyóre ham goródde báiyain ókkol asó, onora ze hono surote añárar Rohingyar juan iín onora basó. Faraillar dase safety security do, iínore basó. Zendilla niki yar age onora deikkó fúinno, ICJ court-ottu provisional measure diye Bormar hókumote saríwanottú ekkán no mane aró iínor ulda ham goijjé. Yáyo dase Bormar hókumot fura fully full ICJ court-or mazé hári giyé goi de yían onora fúinno deikkó. Toi ebar dase kintu Mog bagiye dase Arkanor mazé cúru gorí diye ham. Maa bafore marer, zodi fuain no dóddo tigile. Baade dóri dóri bola zuri loizargói Mog bagir mazé. Te emotta dase añárattú surot honnúa gorá foredde, ki gorá foredde? Duniyar level loi ham goródde, in dase siyasi politik goródde báiyain, tuáñra ham goró. Añárar maa boinaindóre safety security di faro fán, basai faro fán. Endilla ziín aam group banai banai ere dase koumolla ham goródde báiyain ókkol asó, onorá ki sair óiyo? Añárar maa boinaindóre endilla zulum goródde iín onorá hoódde fúnir, endilla media ókkole hoódde fúnir, añára hoódde añára fúnir. Te basoinna honnúa? Zibáye dase zane ódde male nizor zanoré kurbani der Arkanor zobinor mazé. Endilla Arkanor baáre táki kurbani der. Endilla dase duniyar levelor mazé nizor woktóre kurbani der, nizor thaimoré kurbani der, nizor koumolla. Toi emotta beggúne zodi hoóidde tigile añárar koumoré zulum gorer, añárar koumoré marer, dórer, bola zuri dóriyóre gura gura maiyafuain óddo, emotta morotfuain loigile ar age eddur ferecani no lage, yá maiyafuain óddo loizargói. Iín dase sóiyi sóiyi hóbor. Te emotta zodi añára zodi beggún buzáin no óidde tigile, añárar koumoré basoinna honnúa Mog bagittú, safety security doinna honnúa? Toi añára dase saái tái faijjum nái, ICJ court-ottu faisala niyelibo, añára entezar gorí saái tái. Toi añárattú zodi beggín táki baade yó zodi añára buzát tákidde tigile, te añára báfi saiyé na. Toi dua goijjé onoráre hóborgán faiyí, sóiyi hóbor zanai di. Bad baki onorá kucíc goró nizor koumoré basaibolla. Toi ibá mouka. Kintu ICJ mazé onorá fúinno 12 tarík óite 30 tarík foijjonto. Toi beggín dase Rohingya koumoré zulum goijjé de yían beggúne mainné de, beggúne buijjé de yían onorá deikkó. Aijjó faisala no niyela. Endilla yar age dase military hókumotoré sairgán 2021 January 23 taríkor mazé provisional measure dil. Iín ekkáno no mane, aró ulda goijjé. Te emotta ICJ court-or mazé zedin zulum goijjé, zeto dóilla planning gorí Rohingyare Rohingya sára banaiyé, Arkanor decítta, Bormar decítta sára gorí felaiyé. Zeto dóilla planning program goijjé beggín genocide, yián de asé hoiyé de onora fúinno. Kintu Bormar zalem hókumote eto dóilla zulum gorí, nize uddá hodin hodin sualor mazé gobá ókkole boyan diyé de, ere de asé ítara juab uddá di no fare. Gal bon ói gilgói. Endilla zagar mazé uddá 12 tarík óite 30 tarík foijjonto Bormar zalem militariye Ruáingare Bangalittú, Bangali hoóattu, yían uddá bodolai no fare. Hétolla hoitó saidde mor Ruáinga zati báiyain, añárattu becá beci am guruf asé Ruáingattu. Politik goredde, polisi goredde, ítara to, ítara zagat ítara asé. Oinno decót ítara ham gorer. Kintu ehónor thaimor mazé ziín añárar am guruf báiyain onora sair óiyo. Te kiyólla sair óiyo de, añárar koumore engori zulum goredde. Tuáñra eto dóilla am guruf banaiyó de, kiyólla? Goriba de ki? Eén thaimor mazé tuáñra de asé Ruáinga koumor bodola, Ruáinga koumolla action, Ruáinga koumore zulum goredde intu basó na, safety security do na, kúla mela goríyore maró na. Añáráre de asé duniyai bisar gorí dedde, iín militariye no maner, Mog bagiye no maner. Mog bagiye añáráre de asé Bangali hoór, militari hókumote añáráre Bangali hoór. Honó dhaháttu marer de yían dahá no zar. Te no maner de no maner, añárar Ruáinga zati ziín Arkanor mazé añárar sóbuti saippa baki asé, iínoré de asé mariyóre Mog bagiye fúrai feler. Endilla ziín de asé 15 bosórottú uor mikká laráit de asé kanunor mazé hélaf. 15 bosórottú uor mikká fuain laráit golon, yían de asé human right ot de asé kanunor mazé mana. Insaniyotor kanunor mazé mana. Te onora hoói hoói mari farodde no né ehónor thaimor mazé? Kúla mela gorí mari farodde no né? No añára de asé Bormar militarir de asé agent, no añára Mog bagir agent. Añára Ruáinga koumore de asé duniyai de asé insáf gorí, fáisala gorí fúnai der. Yar age Ruáinga zatire basaibólla, Ruáinga koumore de asé honó koum bagi mari no faribólla, Ruáinga koumor sóbut fottor nuwa zaibólla, fúrai no felaibólla, sairgán probation or measure diye, iíno de asé military no mani. Yad asé untú fúnoni elan niyelibór thaimor mazé, ICJ r mazé de asé fúnoni diye 12 tarík óite 30 tarík foijjonto. Bormaye genocide goijjé de yían duniyai beggúne deikké, sóbut fottor faiyé. Eén thaimor mazé zalem Mog bagi zibá asé, military de asé agent, ibáye de asé añárar koum ziín sóbut asé Arkanot, iínoré fúrai feler. Iínoré mitai feler. Ziín de asé juan ókkol 15 bosór óite uor mikká asé, iínoré Mog bagir mazé gola feler bola zuri gorí. No golar dóti gile maa baforé zulum gorer. Te añára de asé añárar koumoré basaidde. Tuáñra zettó mani basai no faror, tuáñra zettó mani Bormare honókkan de asé manai no faror, te añárar gín añára gorí diri. Eén hoiyóre kúla mela gorí farodde no né mor báiyain? Naki aññí no buzí de yían to hoi no fari. Bad baki dua goijjum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. E hálot añárar koumor eriya. Añárar main mouka no né mor báiyain aró kúla mela maribólla, elanor sáte, boyanor sáte. Genocide or case. Ar de asé genocide or de asé ziín zimmadar ókkol asé, zalem military ókkol, ítararé basaibólla. Ze Kuku Lain de asé ICJ r mazé gil, íte de asé untú wafes Bormar mazé ai. Genocide ore defense goijjé de tálla buli, genocide supporter ókkole ítare de asé fúlor sára golat diyar. Toi baade de asé, eçe aró de asé, elanor sáte hoódde ki Bangali iín añárar decítta no. Endilla ítara zimmadar ókkole hoór, military ókkolor supporter zimmadar ókkole hoór. Beci fet tuille fosímor decóttu ítarare de asé oinno ekkán decór mazé loi zaito hoó. Boyan niyalai niyalai hoór. Toi yián aró mouka deki ICJ ttu de asé Kuku Lainor team Bormar mazé aiyóre de asé Mog bagire icára diyé de ki Ruáinga ziín asé iínoré fúrai felaibólla, ziín baki asé juan ókkol Ruáingar maiyafuain morotfuain iínoré de asé Mog bagit golaibólla. Iín de asé military hókumote aró de asé uskai diyé de, yián añárattu aró hoibólla mouka fán lage na. Goríbolla de hoibólla ariya.